Ais, ais, aduh. Asané nu ada penontonné ya. Hai, penonton. Oh, no, no, no. Oh. Nah, kan? Ada nak bo lingsir-lingsir ya, mapan bo nyang jani ngaturang pamerem. Dija ngaturang pamerem? Itu di tongos sama payas. Lo, lo. Ayo, ayo, ayo. Aduh, Mémé, adi tumbén kéné asané nah. Kéngkén? Cek cara bintang film tepuk mok. Bisa kan? Aduh, jak lén asané suasana. Ya iyalah, perawatannya gitu loh. Yén selokang ditu di Jakarta. Cara nyén? Persis. Cara? Cara Cintami Atma Negara. Di Jakarta? Benar. Ada jauh pas aja, Mas. Yén dini di Bali? Aduh. Persis. Caranya? Cara Cicing Kintamani. Ah. Nih, jo Cicing Kintamani. Eseng. Dong orang gitu. Apen liu mapayas. Apen aba ke salon. Sing ja ada nak nyakal mai. Oh. Kéngkén mok, da ja nak truna, nak tua sing nyak nyeledet mai. Da ja nak tua buyung sing ada mai. Apa ngranang kéto? Kéngkén mok iraga suba macolék pamor. Oban iraga. Dadi pengayah Ida Dayu Datu, sesing iraga bejak tebag pasti bejelemané bisa ngléak, gitu, bukan? Oban iraga bisa ngléak, ayo makada to. Pasti, iraga bedini ngayah uli cenik bakanti kelih, sesing iraga bepempaneng ilmu hitam sih gitu ya. Tawang mau ilmu hitam? Ilmu hitam itu? Ilmu hitam itu adalah black magic. Yén ilmu putih, ya? Black white. Aduh, tadi black white, tadi magic white gitu. Magic white. Yén pengléakan tuh black magic, Bang. Black magic. Yén léak ngencah, magic jar. Jadi mumpung itu jangan ambil pusing. Bisnis tuh jemak jani. Bisnis léak. Ah, rén aja. Kéngkén cara. Mumpung raga suba orang bisa ngléak. Oh. Da sebat tengah ibu jeg demen nang ati. Jeg bisnisnya jemak jani. Bukalah usaha lapangan pengléakan. Kéngkén carané tuh? Ih, belum saja nenek. Men kéngkén. Jani mapan liu nak bajang-bajang bisa ngléak. Kan ini meli pengléak si raga, eh. Oh. Si bos si raga Dayu Datu nih. Bener. Ngaé jani bengkel léak. Ngaé bengkel léak? Oh. Bendan léak gelem. Ih, nyén nawang ya, ya ngelekas tadi apa misalnya kelas onderdil léak kan si raga beni nu. Oh. Dia onderdil. Oh. Bau jani berkembang jani bengkel léak, eh. Ah. Gaéna rumah sakit léak. Pak dijo ke gaéna? Dijo ja ada yang ngelah modal ngidang kan ngalih selah. Nyén nawang ada terus léak, tu ngereh di bat-bat kan DB ya. Oh. Bisa kena virus. Raga nampung. Oh. Kira-kira ada léak DB nah? Mancan léak. kéné-kéné, bo. Asal léak petu pesu pasti remrem gumié. Nak mula kéto ciriné. Dayu. Oh, riwus mangkana. Itu benar. Mangkin medal. Siap, siap. Para penonton tolong dinyalakan HP-nya. Kita reuni akbar. Antara penonton dengan penari, mari kita bersama-sama menerangi seni budaya Bali. Yes. Nah. Carerare. Dija rara sebet duaning pangléak angatu lais. Pelanggan sudah sampai ke dunia maya. Nah, dija ngalih, Ben? Online, oke. Oke. Do ja di Bali. Uli Amerika ngidang naal kursus ngléak ke Amerika. Amerika ke Amerika. Linyur? Ya. Linyur. Sugra. Yén moné demen biangé. Nggih. Napa kén klinyar kelawan klinyur? Nggih. Jak setata girang. Nggih. Apa buin moimo lantas misi ngigel? Misi sakti. Misi makenyem. Nah. Dija ngalih sebet? Dija ngalih, elok. Jak meli ten man sebet. Nggih. Ajin lingsir. Ajin lingsir to. Engké. Nu dilah kéné lah. Mengudiang ayan mati sing yang dini. Ngomong-ngomong to. Engké. Ampun lingsir kéné. Tak minta nang loong apa-apa. Lo kenapa? Lo kén ngudiang? Nah, kena. Yan ka griya, liu nak tangkil. Oh, kénten. Ada nunas tamba, nunas peplajahan, nunas ajar, nunas né kéto-kéto. Né kéto-kéto itu. Jak pengasih, pengégér. Oh, pengasih-ngasih. Kan yang mula tiang marketing nih tuh. Kan klinyar kan. Ampun online nang tiang. Banyak pilar, banyak pilar. Apa ya? Né sara jani tuh. Banyak unyang nak nawang. Banyak unyang nak nawang. Bahwa kita melayani aji pengléakan gitu. Gitu. Linyar. Ya. Linyur. Ya. Aja malu. Ye. Tapi tuh dari yang bén misi ngelak-ngelak, bén misi kirig-kirig. Nggih, titiang kan takut ngajah biang. Don, tan purun titiang mendahului kénten. Oh, nggih. Ulian bakti nih. Nggih. Ulian tresnan kapining biang. Nggih. Titiang wantah bakti ring. Mana titiang ada sapuniki mangda semakin kénten usaha liak iraga niki, kénten tuh modal mrikiang tiang enu usaha tuh. Nu tuna. Amun tuh suba pangiter buana. Nggih. Buana suba makejang. Né kauh, jalanang pang kauh. Nggih. Né kangin, jalanang pangliakané né kangin. Nggih. Né kaja kelod patuh, né tengah-tengah masih patuh. Ampun tuh, tapi tiang gas niki sap tuh. Sap itu? Tiang kena tiang kan ngelekas pang tan di peteng-petengé. Pernah. Bypass Ida Bagus Mantra tiang lekas. Aman. Pang di beten Merkuri, bén pang liu nak nepung kéto kena tiang. Adi bisa kéto ya nak ngeliak tuh, tongos né sepi, tongos mengkeb, né ngudiang né digalang-galang di tongos liak, lingah. Ampun orang banyak pilar. Oh. Begitu kan ngelekas tiang. Begitu? Kena tiang nak kal dadi garuda. Man apa dadi? Leh ban tiang nyemak mantra. Mantra apa kajaman? Dadi montor tiang. Amat dadi montor, dadi montor sing gedé yo tuh. Montor Nmax bén. Bui. Begitu jak cus punang kangin ka di Kusamba stop kén polisi ya. Wih, waduh. Begitu. Tilang. Pas stop aja polisi kéngkén. Tilang dia. Aduh, nak nilang. Polisi tilang motoré. Begitu? Ngereceh, telung tiban sing mesamsat. Coba ngawang-ngawang, ngawang. Boleh, bener, saya sing konsentrasi gitu. Muter aksara tuh sing konsentrasi otak. Yén suba biang nurunkan ilmu. Nggih. Melang dengengang kupingé, kedatang matané. Nggih, tuh. Lima anggon nulis. Dia masuk kanan, keluar kiri. Nggih, tuh, nggih. Kadang besesayurin kéto. Nggih, tuh, ampun aja menceng kéné aku. Nah, mula kéné ya. Tiang ampun ngerti, tiang pun ngerti ulian tuh pelih agulikan gén tuh. Nah, jadi. Pelih agulikan ngerti apa senang? Aduh, yén sing stres pasti buduh-buduhan. Sangkala beneh-benehang belajar, né cén patut laksanayang, né cén patut sing. Tuh naik kenahangan jadi. Siap, Bunda Ratu. Nggih. Nah. Mangkin tiang sampun siaga niki. Nah. Bunga mik-mik sampun, toya kungkuman sampun. Nah. Galah Bunda jagi lakar kénten. Né jani biang lakar jero suana. Nggih. Bebersih-bersih dongsa. Nggih. Tiang siap. Baju. Anyus. Anu, ngucap gén bedik, kadang bit, bit, gitu. Ah, si perlu sing mesti gitu. Ini jalan-jalan. Eh, cang manyus. Adi lo mau keruyuk. Cang apa? Kedék apa tuh? Kalkun. Tumbén nepuk nak bagus ditukar. Ah. Ini kan. Ini kan di bang liwat rugi nasib. Benar. Ya benar sih, bang malu sih itu. Nah, lo kan bang ngelih gaya mot nak nuk jo bayu. Béh, ané agat mot nyidang majalan. Engkel ané. Apa gas né nak makelo jo nomor. Oh, mana operasi yo? Mbok ortang mati, mbok. Ya ampun. Mana yang penting nu hidup ya. Oh. Hai. Ada bagus nih. Yén sing pelih, Hah? Asané tuh dadi patih kacang koma tuh beda no. Patih kacang koma apa? Eh, kacang koma sudah pengit. Yo, sana tuh. Tuh, i Supadma tuh. Kadén cang nenek sing nu si hidup. Hah? Halo, Wa. Eh, adi mau walk mu? Man bapak ancang mau beli mu. Jangan lu iwan aja. Eh. Ade Mudita. Oh, hah? Ade Mudita. Memang takon. Oné? Bakat orén, nah kalau bakat orén. Nah, yang penting kan sing bén yang repot matakon bén. Kan batawang Ade Mudita. Ah. Ade Mudita. Ah, né mau Nyoman Beleleng. Oh, ngelah adan baru jani. Oh, né raga kan klinyar klinyur. Tuh ada nak Mudita Muditi. Sing ya, oh, nelo mara Muditi. Ah, adi. Nak kéngkén to makokohan. Mara tepuk cang goban lagi mau kita ngentut. Yén anu, nah, aduh. Yén, Pak. Ngidang ya asané nih. Ah? Oh, nyereneng ya asané bagus. Nang coba, Pak, kéngkén ya. Nyak, ya, ulian, Pak. Ah, coba. Biasanya ya nak nyereneng-nyereneng tuh, wah, seret. Oh, coba, coba, lu, coba. Mari kita beli. Dini negah di samping tiangé. Lan jani mademana. Wiréh bénjang tiang lakar luas. Luas kija. Ah? Luas kija. Konén. Konén. Noké Bali, ingetin undoké dugas bareng-bareng numpang dokar, kasakisi saga-saga domale. Tiang pengilan beli mucutan. Ulian numpang dokar, tresnané dadi tumbuh. Tiang merasa bahagia, tekén padéwékan. Dadi kenangan, kayang bén pidan, tuh Bapak Sosir, dadi saksi tresnané. Opnén, opnén. Dingeh apa sing cang medeni? Bas ngomong gendingé rasa kedaut kenanya jak sing kita mesaut. Man? Yén gending ini luung, di gending yang mana tuh? Ah? Ada di luungan dan sing tawang nih. Ah, gending apa tuh? Semut-semut numpang taksi. Hah? Semut. Semut apa numpang taksi? Itu kan gitu. Aduh. Semut-semut api. Ijo amben mulih. Ay. Pelacak kebatinan, pelih akulikan, yén sing strés pasti buduh-buduhan. Buduh. Buduh, ah. Ané buduh nyén? Yo, buduh. Iya. Becik to alon-alon kénten to nyanan kenyat wat boong to pegat kolong. Cegek sekadi bulan, dija buin beli mengalir. Ulang. Cegek sekadi bulan, dija buin beli mengalir. Kulit kuning gading, alisé madong intaran. Ngaénang keneh beli, buduh paling kapining aji. Uduh beli Komang, demen sanget ngajum tiang. Uduh beli Komang, demen sanget ngajum tiang. Jelé lan melahé, tuah beliné nuénang. Jelé lan melahé, tuah beliné nuénang. Sampi bedak. Inyarang ninamiye upu. Sida malunga rah. Pamang orang antu masih sida. Jantuk sidané kereng, ejit kenyir keprak keprik. Barong landung nih. Barong landung. Nah, nah, timpalan, timpalan, jero lo, jero lo. Arep mabat aja beli bagus, arep mabat beliné bagus. Jero Wayan, gableran, gableran. Nanti mesti menggableran. Sing, sing. Gitu. Oke, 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 oke. Oh, oke, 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 oke. Né nak kénkén tumbén mai, dadi kéné basangé beling. Ané madan galon ané nungging. Né galoné misi caratan. Né kén caratané? Ento cenik. Dadi cenik anak suba piret. Dadi piret anu tuah kulitné. Mula klempang bedur témbok. Mula mabalih TV, TV sanjang. Udah péngkang jalané mbok, coba duit, bisa. Biar caranya jadi, tek, gitu ya. Mancur airnya itu muncrat. Ganyong manis, belinya galak. Cang lah gending itu mana? Ganyong manis, adi nyén ngelah. Kumis tipis, sirahné nu énak. Beli adi ngelah. Tiang beli kuasa, lan gelahang bareng. Gumanti bagia. Dumadak ulian tiang amun gending kéné atu panjang yusa nggih. Nén, nén, nén malu. Jero ada nonton. Hah? Ada nak ba. Oh, bangun dia. Jero nyén kurenan cang. Oh, nggih, oh. Bang, bo mabales kengken nak pecah orien nganten, nggih. Main. Keok, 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 keok. Keok, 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 keok. Eh, mateka, sing matala dia. Keok, keok, keok. Sing pesu-pesu kalau, eh. Nah, ija anu. Semuk. Aduh. Beli Madé. Madé demen, kéné demen. Beli. Ah, sing demen. Beli Ratu. Adi polos kéto. Boleh sama kita. Sing, sing kita nolih. Ah. Beli Madé. Ya. Mara, mara. Nah, ngudiang-ngudiangan beli dini. Tur maning ngajak anak luh. Nyén né Beli Madé. Nawang. Itu anak umat. Ah, dia jak dia. Nah, lén Bangli, nah, sedeng ngajak Pétruk banyak. Ada petekung ya. Hah? Cara kéné, cara batu borian lilik bareng ngigel. Nyai jelema luh, Nyai. Hah? Dong. Sing matolihan uling tuni. Engkén to, Nyai. Bebalih. Dan baru Nyai jelema luh gitu. Ngigel. Bang, Nyai jelema luh Bang, gitu. Bang, dulu menyelesaikan. Menyi wani lah nih. Hei, Bang, dulu menyelesaikan masalah. Sakéwala sing ya kéné ngaba tingkah kukudan Nyai. Stop, stop. Muni jegég. Maksud lo? Bang, dulu menyelesaikan. Emang gue pikirin. Coba pikir, oh. Maksud lo apa pikir, ah? Iluh minyak, Nyai. Oh, pakai sebuah nawang. Kéngkén. Sakéning ketasuan Nyai né. Man? Né mara Nyai ngerayu, ngerayu I Beli Madé. Tawang Nyai. Nyai. I Beli Madé budita nyén kadén Nyai. Waké Kusuma Sari né ngelah tetagoné pengen. Oh. Né, né ngelah. Nah, teka-teka saget jemat bat ngelah mata. Oh. Kadén né nak kurenané. Oh. Oh, mara matunangan. Mara matunangan. Ya ampun, istighfar, istighfar. Istighfar, istighfar. Mara batak matunangan, jengkeng-jengkeng ngono. Né kadén aku mau kurenan. Sombong amat lu. Wah. Eh, nyén adané, nyén adané? Adan wakéné Diah Kusuma Sari. Kusuma Sari? Bener. Kusuma Sari. Eh, kéné nari, nah, kéné nari. Ati ri, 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 ngomong simpel kan. Nyén malu nyi, nyén adané. Cang. Oh. Klinyar. Oh, benah. Eh, cang. Nyén nyer, nyer. Oh, benah mau mekelanyi rengsa. Oh, gitu. Né apa kan nama nyi kacang komak kan namanya? Pasti apa méméné né? Apa tuh, apa? Pasti pici-pici kan bahagia méméné né. Eh, nak, nak. Oh, sombong pada nyi mokok, nah. Iya. Jangan lawang, cang. Nak, nak. Aduh. Eh, jangan lawang, kayak jam kecong ini ngoyong. Ya, cang, cang. Nah. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Kadang maribi ngangonin suling. Iya, nah, sing nyén. Adi orang bicara ngon kéto, Adi. Aja ya mara dibing, sunting ya pasang jang gitu, kan. Hei, awak awak begelem-gelem mau misi ngerepat, minggir-minggir, bukan lu yang punya. Come on, come on. Kok kéngkén ya? Aduh. Kéngkén dong. Aduh, lawan. Kéngkén. Aduh. Mara nyi ngelah tunangané gitu. Oh. Bener. Paham sing nyi. Sebelum janur melengkung, nyén kan dadi ngalih. Jani kan tergantung ia, nyak ia kencang apa sing. Yén sing nyak orang nyak. Hah? Yén sing? Nyak orang sing. Nyai. Eh, Luh Klinyar, Nyai. Kéngkén? Nyai nawang kéngkén ketatuan anaké ngalih kurenan. Man? Yén anaké ngalih kurenan patut kedasarin ban kenah tresna pada tresna. Jangan apa tresna setengah mati nih. Yén kenah nyainé tresna, sakéwala buka pesadane I Beli Madé mudita. Hah? I Beli Madé tusing ada kenahné kapining nyai. Eh, kemudian nyai memaksa. Jani sing perlu ben ngorang kéto. Jaman ba milenial, jaman ba maju, nyén jema kita to né ngalih. Nah, jani jaleh. Bila mana perlu training malu siap matua 6 bulan. Hah? Mesti training? Pang nyak jualno. Oh, bener tuh. Eh, dah, nyi Luh. Nyar, Nyai. Cang Luh, cang nak demen kén Beli Madé mudita. Nyi masih demen. Kalau konen karuan pilih ya. Demi cinta, ayo. Ah, ayo. Kalau cinta ditolak. Iya, macam-macam lu. Mani. Yén mula saja Nyi Ririh dadi nak luh putri kebaos. Hah? Édéng kawisésan nyi. Jani édéng nyi. Nyi sing nawang. Omongin kawisésan. Omongin kawisésan nyai. Édéngang dini. Nah. I Luh Kusuma Sari sing jejeh bakal. Oke, bodoh. Wéh, mara jani cang ni nepuk cinta nak luh magongang uli anak muani. Nah, saté nang tanging ban kau-kau. Nah. Lawang. Nah, lawang. Nah. Nah, itu kata ke. Nah. Aduh, aduh, aduh. Ba beneh bayuné, ba beneh. Ba beneh bayu. Kéngkén, kéngkén. Ba beneh bayu. Kenyang sana awak. Kéngkén sana, kéngkén sana. Mara ibi nak 120 tensi ya. Jani, kéngkén. Jani, kéngkén. Jani, adik, kéngkén. Nyai, montok kebisan, Nyai. Né sunah, kok. Santai. Mara. Demen atiné mara cang injun. Montok kesaktian nyi. Nah, mula jelas kayakné cang nyi pang demen teh. Kalah jeneng. Mula jelas cang senang seneng. Jani, bo. Sing tawa anak lo bayu ndok. Ngijek di bangkang kartu di. Aja. Abo malu nih. Nah, nah, kalau siap kan jani pang kawasan nih. Nah, nih nyén kekadenan nih. Nyi koné nawang. Mara dibi. Sujatiné kesaktian. Mara dibi. Yén mula saja Nyi Ririh. Mai. Omongin kesaktian Nyai Klinyar. Édéngang jani waké mula sing bakal takut ngarepin upa dadi. Ore wus mangkana karena dén saturan sira Kusuma Sari. Ya, ya, teki Klinyar. Wipraya ngarang sukangen punang mulia. Ya, ya. Aduh, aduh, lemer, aduh, lemer, Nyai. Ngomongin kawisésan, Nyai. Aduh, pun muan jangan. Ada, adi, ajan sing ada api, ada. Eh, Klinyar, Nyai. Kéngkén. Sing madaya, jangan ajan kita lempene ngelaimu, ya. Kok kadén bo nak pengliak né, kadén kalau jani pang tatas, Nyai, nawang, nah. Sekonéné Kusuma Sari mati, nén malu Nyai bakal nyangkutin I Madé Mudita, nah. Nah, antosnya canang antiang jana. Omongin kawisésan Nyai, ya, nah.